Añárattu silebas ibá hámaha ladde né. Yián óiye de aññí de uggúa silebasor hotá hoiyí de. Ehón hotá óiye de, añára de ze news zeler, ibá de ekkán cis, silebas ibá hone banaiyé, kiyólla banaiyé de yián ekkán. Ar ekkán óiye de ki añára new generation or de kemot asé de báiyain inore de añára silebas ibá dir. Fuain ine héntu de asé gongthu loi fañsor, 12 kelasot fañsor, 10 kelasot fañsor, gongthu loi fañsor, héçe community school ókkolor maze. Fañsor de fuain inor itarar qualification or recognition hoçé. Fuain inore 10 kelas fañs óiye bóli hone hoibo, duniyar hono zagar maze gile inor recognition dibo né? Bormaye húde nize dibo né? Añára saiya tor silebas foriyóre bazi, añára ki óiye de fañs óiye de, tor silebas foriyóre fañs óiye de. Añára hoiye Bormaye añárare recognition dibo né Bormat gile? Bormaye no dile, oinno decot no dile, añára new generation ore silebas ibá forai forai kiyólla añára time waste gorir? At least añárattu zodi, ó báiyain, e hotágan añárattu tóile alternative ki asé? Silebas ibá no loile. Duniyar maze ehón házar, házar, házar silebas asé. English medium silebas asé. Añárattu Bormese kiyólla ere fuaindore fonná fora forer? Añára English ot forai, at least añárar fuaindolla global opportunities ókkol nelibo, global market or maze access faibo añárar fuain ókkole. Zodi uggúa fuaye bála gori English zane, CNN or maze ite job olla apply gori fare. BBC r maze job olla apply gori faribo, híte ainle ar uggúa giyar maze media r maze apply gori faribo, híte bála gori English ainle. Hétolla añárattu silebas ibá no loi zodi añára, for example, Cambridge or silebas loi, zeilla niki añárar school yiánor maze foijjonto ya, ziyánor maze aññí húde giya gori, aññí nize así. School yiánor maze añára Cambridge forai, bekkún refugee r fuain Cambridge or silebas, bazi Cambridge or silebas foro, international silebas foro. Yar bade zaiyóre giyar maze wa, oi, ibáre ki hoó de, Bangladecor maze zeto maze añára así, Bangladecor maze Cambridge or exam loi de, IGCSE ziba global exam. Hín loibolla kucíc goron, añára hínot zai. Ore loille cine mottu hoiyóre añára aijjó gana uba gair. Te ere ebbar añáttu arekkán giya kissa monot aiyér de. Ere ebbar uggúa buçom loi, ere bái uggúa buçom loi aiccé ni. Buçom maze 2 mac fán boi táite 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 illa kurai giyói ya. Ar engori théng kurai no, tuli no fare. Te kuli no fare, aññí ibáre bái ibáre lok fai, lok faire de asé hána tána hábai. Añáttu de asé théng théng inar asé asé kula foijje. Te ó báiyain, yá yó aññí onoráre hoóidde, zará fúnor, zará fúniba, ó báiyain, ekká siya maro, engori siya maro. Siya maille buzíba de théng in thani fare de añára buzíyum, siya mari añára. Ekká gorí bekkún siya maille buzíyum de théng in thani fare. Añárar de asé gaa kula hala. In banda no, añárar rok bandi giyé de. Añárar demagor rok bandi giyé de. Añára yíantu ar no bafidde. Boxor bútore bafidde. Añárattu fuain inore, new generation fuain inore, añárattu juab diya foribo to. New generation mane bazi bou aindor fuañti gúm giyé, fua uggúa iye, ore moktobot duñra diye, moloi sábottu siñara foijje, Borma hok class foijje, eddur no to. New generation mane añárar direction, añárar suan. Ei generation ore mumikká niza foille, ítara nizaibo de. Hín añárar leader. Ore baár mikká ore plane e plane e duñre de, eto baikká ikká duñre de, tie coat finda, ore zai State Department or mate de, hín añárar leader no. Kemor hín óiye de leader. Zeilla niki Palestine or maze zedún leader óiye de bekkún kemor fuain. Bekkún kemor fuain. Isse hedin na moto óiye de Ismail Haniya foijjonto. Bekkún kemottu dhoóñr óiye de fuain. Tóile de kem óiye de añárar Rohingya, but mut hotá baitta, in the same equation beci baitta. Kem is Rohingya, Rohingya is kem ehón. Kiyólla híba óiye de añárar mainstream, híba óiye de añárar majority ehón. Tóile yíantu añárar decision sola foribo, yíantu de asé añárattu right direction or maze za foribo añárar new generation. Añárar new generation zodi yíantu right direction or maze no zadde óile añára aró goltir maze fori zaiyum goi. Refugee life or maze añárattu lamba safar gora foribo. Zodi añára yían maze zodi añárar nationalism ore, Rohingya amiudare wadare zodi añára yían maze añára promote no gori, añára empower no gori, añára yíanore zodi revive no gori, añára hámaha aró dukkót fori zaiyum goi. Te añár hotá óiye de, añára zuban cíki, as a second language, as a second language, añára giya cíki, zuban cíki. Lekin añárattu de asé syllabus. Syllabus óne añára international syllabus loi. International syllabus forai eçe beci simple. Yíanolla bóli añárattu additional resources no laibo. Añárattu mastor ó asé, ze mastor ehón kemor maze fonná fora, híine uno forai faribo dode. Ze mastor añárare Bormat no main forar, híba ede asé geography forar, híba global geography, international geography ó forai faribo. Ze mastor añárare ehón her tin sa forar, uno forai faribo. Ze mastor añárare oinno subject, tóile añárattu classroom híin or maze mastor híine, tarfore fuain híin loiyóre without additional resources. Yián mani bái ene añí onorare eén hoitté no deki, boiyar uore, háwar uore añára de asé dhoóñr dhoóñr foundation di, 10 tala, 20 tala building or foundation di. No, añára de asé ódode resources ziín añárattu ehón existing asé, resources ziín añára hóssa goríyore school ín kúlli, community school ókkol. E resources híin estemal goríyore añára de asé divert ói zaigói fariyum añára. Añárattu de asé Bormar gana gano foribo. Te national anthem, first of all, añárar de asé syllabus or hotá. Syllabus or maze añára international English syllabus ókkol loi, English forai, bála gorí English forai, nizor koumi fonná forai bazi. Aiya bade héçe Islam golai. Añáráre Bormá tena Islam golaito no de. Añáráre eçe modor eskul ókkol inor maze añára Islam golaile, añárattu Islamic values in añárattu di fara no foribo né? Hédin uggwá báiye yá giyar maze fonna, ar uggwá kobbiya foriyóre de asé, online or maze uggwá video circulate gorér de mui lop faiyum de. Héçe Mengla hoiyóre uggwá kobbiya, kobbiya híbar maze lek hoi hoi aidé re, သုံးပါးရတနာ မီးဖုရားများနဲ့ ဆရာသမားကို ပူဇော်လေ။ သုံးပါးရတနာ, သုံးပါးရတနာ mane ki hoi fare né bazi? Buddha, Dhamma, Sangha. Ze hono tour gyangot gile ba Palir maze leká táke, Buddhaṃ Dhammaṃ Saṅghaṃ ahaṃ vandāmi en hoiyóre. Añára ziba auzubillahi en hoiyóre Allattú fana sai, Buddhist ókkolor dormo motabek hítara tinnán cizottú fana sa, Buddha, Dhamma, Sangha, Buddha, Dhamma, Sangha. Buddha ziba ide asé founder of Buddhism, Dhamma híte ze coriyot ainné yián, híba ide asé ze, sorry, híba ide asé ze giyan ainné yián, dormo deháiye yián, Sangha, Sangha mani dormo yiánore ehón zara promote gore, preach gore, hítara tour ókkol. Tóile hítara tini zonor sahara lon yián hítara dormor maze asé de. Tóile Buddha, Dhamma, Sangha hoiyóre añára de asé, añára new generation or aijja ki, añára ya Bormar military rule or tole no to añára ehón, añára ehón edilla mikká ciz, hodin ciz añárar átor ektiyaror maze asé. Híin ókkol añára toratori de asé, to no loiyóre nizor áttanore añára bandiyóre boi tákir. Te uggwá gura fuare, añára to ehón dhoilla bodhoilla Islamic syllabus ókkol asé, dhoilla bodhoilla mane ki Islamic studies or series ókkol asé, dhoilla bodhoilla global, international exam ókkolor maze refugees ókkol, dóro Malaysiar maze for example, beci fuain asé de na IGCSE exam der, beci fuain asé de ki online universities ókkolor maze fonna forer, héndilla same zaga ókkolor maze, Bangladeshor maze opportunities in asé. Añára fuaindóre Burmese forattún aró, añára beci gorí Burmese as a second language cíko, but giya hísafe, syllabus hísafe añára areggwá loi, añára bála gorí fuaindóre English ot gorai, at least añárar fuaindóttu new generation ottu de asé hodún giya opportunities neilibo, global market or maze tara access faibo. Tar bade fuain in zodi asé honodin Bormat zagói foijje, zaile goi, Bormat za foijje de óile, Arkanot za foille za forok, kiyólla Mumor situation aijjó honikka hoi no fare, predict gorí hoi no faribo, Arkanot za fore ne Bormat za fore. Tóile hé zagar maze fuain ine héçe zaiyóre zodi ki goribo de, zaimbo tara embassy dóra dibo. Moge, Mogor átot zaile za forok, yáto Bormar átot zaile za forok. Duniyanor maze añárar second class citizen hísafe loibo de. Tóile second class citizen bonibolla to niki añárattu entu de asé, edin prepare gora fore de. Toi hétolla national anthem bazi, añárar in, añárattu hud añárar national anthem nizor hín foro. Añárattu kiyólla တို့ပြည် တို့မြေ hín fora forer. Añárar de asé sobu safor ibá foro. Añára hoilam Rohingya zati, Rohingya, añára Arkan decor basi, házar házar bosór loti añára Arkan dec. Ó Arkanor cunar meçi, añára tore ador gorí. Ibá apno, ibá fori bazi, koumor bútore koumiyot óile zagai di, zominor ador óile zagai di, koumor ador óile zagai di. Incállah, añí de asé, añár next uggwá post or maze, añár Facebook or maze, añí onorare híba, asóle, sobu safor zibá, sai añí hono music ore promote gorí de no, lekin sobu safor zibá tarana asé, koumi tarana. Ibá de asé, añárar national anthem or dóil, añárar de asé, koumi uggwá taranar dóil, añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor basi. We are the nation of Rohingya. We are Rohingya nation. We are the natives of Arakan. We love Arakan. Oh, golden soil of Arakan. En hoiyóre de asé, ibá ye zin expression goijjé. Añára híba gai bazi. Zatir yián forisoy dite ki añáttu ekkán zomin accíl bazi. Añáttu ekkán zomin accíl. Ar incállah next post or maze zara interested goró, añí de asé ibá share goríyum incállah. Ehón añárattu zodi montu zagói fore de óile, hárattu zagói foribo de ki, añára Arkanor maze zaiyóre Mogor átot zaitam boi, zine yá laitte mariyóre duñrai dibo lage. Naki añára yá Bormar átot zaiyum de, hárattu zaiyum de. Yián yá decide goró bazi, aijjó decide, aijjó de asé, añára tai tai Tomren ainge kau zaile, hodune tattú aca gorí boi tákir, ar hodune asé NUG, National Unity Government ottu aca gorí ar engori tin ongol dahái dahái boi tákir, hítar añárar mazor uggwá dahái boi tákir, ya. Tarfore ar hodune de asé ki hoó de Bormar híinottu de, Bormar military general ókkolottu aca gorí boi tákir, ora ekka hon maze manúic de feçair, eçe añára añára mil milap nai, añára añára mil milap nai. Ek party, ibá hoó de Bormar dalal, ibá tóile ibá Bormar dalal óile ar hodún Arkanot giyé de híin keén óibo? Aijjó añára añára mil milap nai, eçe ar Mogottu aca gorí boi tákir, ore Bormattu NUG ttu aca gorí boi tákir, ontu aca gorí boi tákir, lekin to añára añára mil milap toiyar nai. Toi, inde asé beci bad situation, in kemottu sizinore añára ki gorí fariyum, uzu gorí fariyum. Yá ekkán ciz, diyan ekkán ciz asé bái, en ekka lamba óileyo, Zaráttu interest goró, zará yián tháre de ki I am concerned, onorá ekka fúni zaiyó zará yián tháre. Tarfore de asé Burmese writing uniform, Arkanizir uniform. Aijjó añáráttu dola longir, dola bazu háil longir mentality yián aijjó no zagói. Aijjó eçé zai em forir, zar iskúlolla te bazi ore Kutufalam bazarottú, Goksa bazarottú, Nila bazarottú zaiyóre, házar dhoilla gulafi kinogói, asmani rongor kinogói, oinno aijjó se uba loiyóre añára de asé mentality, háilla binna bazi ekka theng fuzi ore fari felo zai, se zin ore, zin loi añáre gulam banaiye bazi, ze syllabus loi gulam banaiye, ze syllabus loiyóre añára de asé 70 bosór foijjonto mari goittha dhula loiyóre bandi, ingori bilaicca mela fam, mare fam mela maijje. Aijjó añára de asé anthem iba gair, နိုင်ငံတော်သီချင်း hoiyóre iba gair. Sobor gan iba gó bazi, koumi tarana hísafe. At least koumottu fuaindottu nuwa, new generation ttu yián óile ekkán sinno óibo de, I have a land. I own a land. Añí ekkán zominor malik. Añí ekkán zominor giros, yián óile gaibo. Ó Arkanor cúran beçi, añára tore ador gorí. Tákiyum tor bukot bazi, tore sára tái no fari. Bazi in do koumore. Koumore koumiyot in do, new generation ore in do. Do fu fu am se mo se men no be, bazi hotá asé niya, mari dura diye. Bafor untú gol de fóron to cúya. Maiyafuain hodún ore eza gore, kemot Bangladec giyatte, Butidongottú ani ore kemot dura diye. Entu BDR bole Bangladecor authority e abar ikka far gorai diye. Ore nizaire Moge, Moge. Ma bafor muntu, báiyor muntu, boinor muntu, beçar muntu, zamair muntu rape goijje de. Video aijjó circulate gorer no ni? Inor zimmadar honnó bazi, inor zimmadar honnó, inor giya honnó? Allah inolla hare dóribo de? Aijjó añárattu Bormar inclusion, Bormar bútore gola, foñsa citizenship yián, edi monga kela fori giyé goi añáralla, to foijjonto kela añára yiánolla morir, einla monga foijje de rodda. Thousands of, thousands of people killed, thousands of people bazi, thousands of women raped. Rape goitte goitte bazi double, double fuain óiye de zor, ki hoó de, nauzubillah, nauzubillah, double fuain óiye de, double zoikka fuain óiye de rape ottí. Aijjó añárattu de asé, ítara inore kaibolla. Añárattu yián bade oinno ekkán alternative nai de, enda no. Añárattu syllabus aggúa loi faritto. Añárattu nizor zuban asé. Nizor zubanor maze zotto añárattu fura syllabus nai. Añára English international uggúa syllabus loi. Cambridge or syllabus loi, Oxford or syllabus loi, Oxford International Primary, yar maze asé honnota. Yar bade Cambridge Primary asé, Cambridge higher second, sorry, Cambridge Secondary asé. Tóile añára syllabus ín loi, beci easy, beci easy bazi. Ciz ínore photocopy gorí, ciz ínore loi, yá toba hín no loileyo, online ot search goille házar házar asé, házar házar asé. Aij yá foijjonto añárattu añára education system or maze aijjó uggúa Islamic studies nai. Ó zati ókkol, Rohingyar maze moloi ókkol asé de 10%, becittú 5%. Ar 90% manúic moktobor maze fonná foiccíl de, fañs cize musolman, fañs cize iman, héng hoiyére guñça Muslim life ekkán musolmani zindegi hoódde yiánore fañs cize musolman hoi moktobor maze muti faní no dóitto de yá cíkkil de uá, yián loiyére dhoóñr, yián loiyére guñça zindegi haçar de. Aijjó añárar iskulor maze añára uggúa Islamic studies di no fari. Añárattu aijjó de asé, uore Bormar giya, Borma fonnar, ki hoó de giya, Dómpa hoiyére, Mingla Kobbiya hoiyére, hín maze giya foror goi, Tómpa Yarana hoiyére, hín foror goi, Dhamma Tenga, Bouddha Dhamma Tenga, aijjó tuáñra hín foror goi bazi. Añárar mustokbel hoikka zadde, ya sokke dehón ne, añárar mustokbel hoikka zadde. Ki hoó de, Mojnun, Lailalla mori zargói, Lailaye hoó de bazi mui toré no sinom, Lailaye hoó de mui toré no sinom, añára Mojnun óire mori zargói. Yá bade, añárar aijjó zedún manúic Bormattú dec saijje Rohingya bazi ól, ze añárar zaga, zomin, Bormar maze eén honó manúic no accíl, Arkanor maze, ze maincé gór bára gorí táka foijje, zar zomin tattú, zar gór tattú, zar sompotti tattú, gorif óileyo tuáñgor óileyo zomin accíl, biça accíl, gór accíl. Hé zagar maze aijjó añárare foñte, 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 ki lanot, ki lanot bazi. Dalale bodmaci gorér, Moge bodmaci gorér, militariye bodmaci gorér, ze fate gorér. Hé zagar maze añára aijjó de asé tarár ki hoó de, Mojnun kualai boi táki, aijjó Mojnun kualai boi táki, aijjó Mojnun. Yá bade zedún Bormar maze, Bormar manúic asé, Malaysia hoó de zaga yíanot, Thailandot, Indonesiat, Americat foijjonto añára Bormattú aijjó mal ani ani, mal ani ani, lappa sóin háir, Bormar de asé giya wa, Causeway in háir, Bormar de asé Rambas gondi ani ore finda forer, añárattú Bormar kecin longi ani, poka sendar ani finda forer, ó bazi ól, añárar hín bekkún business, military business, añárar de asé eça hottú mari ore duñra diyeni, añára de asé military aijjó support gorir, añára aijjó Bormar products ore, Bormar kumpesi ókkolore añára de aijjó boycott gorí no fari. Aijjó añárattu kousi forane mage. Aijjó añárattu de asé Lapaso forane mage, INC forane mager, añárattu de asé Rambas gonzi finda forer, añárattu poka sendal finda forer. So, ya, eçe hátu mariyé duñrai diyé, eçe hátu ítarare bullet kini dir. Bullet kini dibolla ki dir? Ítarar products ókkol añára kinir. Ítarar mal ókkol añára kinir. Aijjó añára boycott gorí no fari ítarar malore. Kemor maze, Rengunottú hoddúr durottú fakkarai aníyore, kemor maze mal goledde Bormar mal. Ki poka giya sendal, rumal sendal ódin ho, poka óile ho, ek ek zomanar ek ek nam neile inor maze. Ya bade kousuwe, Lapaso, Horobandi, Soiddana. Aijjó añárattu hín kini kini ere de asé, ore Bormare support gora forer. Aijjó hín kini kini ere Bormare support gora forer. Bazi aijjó kala añára inore boycott gorí no fari. Ere Malaysiar maze, subhanallah, giyar maze Israelor ulda, Israelore support gorí de, añára KFC, Kentucky Fried Chicken ore giya goijjé de, hoto uan branch bon gorí fela foijjé, onno onno companyr hoto uan branch bon gorí fela foijjé, boycott goijjé de, kiyólla Israelore support gorí de tolla. Hítarattú thiañ zibá laf, laf íba loi bullet kini, bullet íba tarár gat fore de tolla. Yá yó, añára ze mal ókkol kinir, añárattu Rambas forane mager, añárattu Kashi Lungi forane mager, añárattu Bormar cúna forane mager, añárattu de asé Bormar Horobandi forane mager, añárattu Bormar in forane mager, uin forane mager, fuana mas forane mager, in bekkún forane mager de tolla añára hítarare bullet kini di de, añára baijje duñrai diyé. Héntu baijje duñrai de age Bormat táite, Arkanot táite, Arkanot háiyene, yá no baijje duñrai diyé, yá manúic Malaysia giyé goi, héçe de asé Bormar duan hoçé tuwai tuwai zaiyóre Bormar duan kini ore ar goi. Ore kemor maze hodin duk gorí, ekkán cóunzi longi, longi, háil longi hín, Rengunottú longi anaite, ere double, triple diyóre kina fore. Rengunor maze yián zodi uggwá hotá, 10 dollar, 5 dollar óile híyan ere aite aite 50 dollar ói zargoi. Tóu añárattu fet furedde, Bormare añárattu support gora foredde. Aijjó añára Bormar mal saman, yar Bangladecor maze millions or uore de asé añárar refugee, hoddúr añárar Bangladece zaga diye, at least Bangladecor local product ore añára sáñt diba azi. At least ekkán ehesanir borabor, ekkán ehesani óile óibo. Añárar million maincé zodi ekkán ekkán longi kinle, 1 million longi uggwá Bangladecor company ttu besa óito no ni? Añára yá híyanore genocide ore support gorí de, kiyólla Bormar zedún dhoóñr dhoóñr import export or business asé, bekkún de asé military ókkol, noóile military tycoon ókkol, noóile military puppets ókkol, proxies ókkol, iín tóile bekkún no de military átor maze zargoi. Añárattu de asé hámaha kousi forane madde, hámaha Lapaso forane madde, añárattu de asé tarare hámaha modot gora forer. Añára de asé aijjó tarare modot gorir goi. Tóile añára aijjó kiyólla ciz inore boycott gorí no farir? Añárattu Rengunottú plane loi de asé import export loi cóunzi mager, kiyólla cóunzi finda forer? Ó fuar giyar maze ki hoó de, Kutubalam bazarot zaiyóre duniyar rong bekkún nai né? Hát koumi findi faribo, hédun rong añára gulafi fin mone hoile. Tóu kiyólla ore mentality uan táki óido uan. Tarfore, oi, edin duk gorí, héntu ore sai, héntu Moge aner, Moge ella far, ere double, triple diyóre añárattu Bormar siforere aijjó modot gora forer. Ziín añárare genocide goijjé bazi, ziín añárare genocide goijjé. En genocide ibá ze koumor maze 100% affected óiye, 100% ottu bazi asor foijjé. E koum ibár uore 100%, cóte cóte asor foijjé. En hono manúic nai zibá de asé genocide ibár maze ki no óiyo, asor no fore de hén. Tar baujudi añára tarar economy ore support gorir, Bormar economy ore support gorir. Aijjó añárattu de asé Bormar háil longi findile, aijjó nizor borai borai lage, poka sendal zura giya, ruma, hatibar sendal hodún asé de, hín findile aijjó nizor ruma giya fuñrai fuñrai lage, aijjó kacca longi findile fuñrai fuñrai lage. Ín serf gairot no, ín de asé imanor issue ín, imanor issue ín, gairotor issue no, gairote aijjó bout dure, ín de asé imanor issue ín. Añára beiman de. Añárar ze maiyafuaindóre zulum goijjé, ei military híinor business ore añára support gorir goi diya. Toi last maze hotá hoitó saidde báiyain, añár hotá almost furaiyé goi. Rohingya zuban, añárar zuban ibár maze ehón leká asé. Rohingya zuban ibár maze soiya, añárattu zodi uggwá English maze uggwá kitab lekíbolla, añárattu hodin grammar fora fore. No, Rohingya zubanor maze uggwá kitab lekíbolla bazi, aijjó kitab nai, Rohingya zubanor maze content nai. Ar ekkán beci dukkór ciz añí ecán hoitó saidde, añárattu Rohingya zubanor maze content nai. Ehón zar tará ator maze mobile, mobileor maze zettór ehón intellectual content nai, maincóttu de asé ora zora content in saá fore, noóile gan saá fore, noóile film saá fore, noóile bezaindor Ar Rohingya ki hoó de, añárar koumor de asé honókkan intellectual content añára di no farir online or maze. Beçiyain hodún 1000 TikTok ot aizor goi, ekkán kessú bálai gore de no sar, noile engore, noile engore, noile engore, noile engore, noile engore. E bos engori gori, cót cót beçiyain de asé TikTok or maze agiye goi. Content banaibálla añárattu quality nai. Añára nizor zubanore hínsa gorí, añára nizor zubanore, nizor lekáre hínsa gorí. Añára Bormis hotá hoi zaile ente asé, keñc fúri uçe ya. Aijja añárattu kemot aiyére Rohingya nam diba de, erottu Bormis nam ekkán di. Ó bái, en sor, najayes no, Bormis nam to najayes no. English nam o di fare, Bormis nam o di fare. Najayes no. Lekin ekkán gairotor issue asé bas. Añárattu hítarare de ziba añárare impression ar tenji gore de siz yián ere gola diye yián aijja no zar goi de. Hétolla mui ekkán gori bari de modde ya. Yián faikka ot fafan, ó mare fizara diba kulla re. Iba giya hoó de, motto de mor gauttu de song lo félaiye. Kurar engori dóñk uggúa diya fore. Toi kura dag ói de, tuman engori to de boi táki. Kiyólla, mas dui mas kura ibare song or bútore bandi dil de. Toi ya, ya bái, ya, enekka gori engori siya mari so, ya. Atta thani fariba de yián, bekkúne buzi fariba. Añára de asé giyan no, paralyze no, añárattu de asé gaar maze ki no yo, añtur, añtur ói no zagói añára. Lekin añárattu mentality añtur óiye de. Hétolla ciz inor ekkán bafo.